Ithumna choir bingwui eina laala khanganā samphang haira. Theilāk eina arui ngasinla Varivarāwui tui nganākhavai rāsangkahaiya mi kachivali Varivarāwui sokhami tāshungmiranu. Ithumna arui rimeikapta Varivarāwui khangachon posa, seihā sāsa. Leikashina pemting kahai Avā Varivarā, narao ithumwui alungli Khrista chi maleisi kajiya, ithumna sāda khalei katonga hi aremma ngasāra kho. Kha Jishu Khrista ithumwui alungli khalei atam tharan pangshap sāshappa chi chili khaleina. Varivarā ngathorranu, ngashunranu, ngasinranu, nawui presence li ithum khangin atam tharan ringkaphā chi ithum saikorawui wuklungli khaleina. Hithāda sāda aruila nawui tui ithumna meditate sālaga, nawui tui nganālaga ithum khorumkida khalei hi nana khuimilāklu da seihā sādalei. Proho, ithum hithāda ngatei ngatāda church sākāda khalei hiwui alung hili awor eina, kala yang eina, lan eina khuishoklaga, otram ngathada khalei, nawui rao kachungkha lei, nawui naongarā kachungkha lei, lumashanmida nawui mataikhamei sokhami tāshungmilāklu da seihā sādalei kho. Hithāda sāda, Proho, ithumna hili church li tithes eina, offering eina, mission pledge eina, apong ngatei ngatāda khuirāda khalei mi kachiva, shimkhur kachivali nawui mataikhamei sokhami tāshungmilu da seihā sāya. Kala seihā sak eina katommida khalei, aruirui rāshungda Varivarā nana thānrāmida khalei hiwui alung hili, hithāda sharuk khuida khalei mi kachivali nawui sokhami tāshungmilu da seihā sādalei kho. Khanang chotchāngda khalei shimkhur kachungkha lei, Varivarā thuikahai haptali Singyamiwui shimkhur kala hithāda Thotshangwui avāvana hithāda kānthuikahaiwui kakhanang shimkhur khani samphangdalei. Nana lumashanmida nawui mataikhamei sokhami kaja manglāwui phungachon khami chi leimilāklu da seihā sāda lei kho. Ithumbingla Varivarana liyangtitlaga thukmeida pheikar khuilaga otram ngathāthei khavai ngachonmilu. Khanang kazāda khalei, treatment sāda khalei kachivalila nawui sokhami tāshungmida Varivarana na ngachonmilu da seihā sāda lei kho. Thaklāk eina kharai khavān samphanglaga nali sheba sāshaplui khavai mi kachivali nawui sokhami tāshungmilu. Arui nawui tui nganākida khalei hi nana sangmida kachangkhatta nawui Manglā Katharana phap katā sangmilu. Jishu mingli pona. Amen. "Be still and know that I am God." Kaji hili ithum arui ngashun ithum hunnakha yangngarum khavai sāra. Varivarawui tuina ithumli thangthang tamchitheida khalei hi ningsanglāk eina nganākakhuibingwui vanga sokhami kahak ngasāra. Chieina apam hili kapambing runo ngatei ngatāda city kateili pamsālala Varivarawui tui nganāda khalei kachivali sokhami ngasāranu. Ithumna aja okthuida khalei hiya thāda atam hi shivamna haida, atam shinkhui kathei thaklāk eina khangasāmabing, speed is king. Matailāk eina city li kapambing, city mang maningla ara ramlila chi papamma, thāda thakta yongda leilakha eina tangda, ot hi chungda sākhuitheida leilakha eina tangda, chibing china akhavāna, mangā kakhuina kaji ithumna phaning. Ara ngalang kazārwui alung hili okathui hi mathang mathang khangachang ngata, nganai kahaina da leira. Ithum hi ngalang zāngarokser haira. Hina maram sālaga, thāda marakhali hilāk eina maleisālala, malung katunglaga, khina lākla chang kaji hi matheisālala, ithum hi hurry sālāk eina, thāda katotlāk eina zatshon kaji hi lei. Khiwui vang khala jiakha aja ithum okthuida khalei atam hi fast, thāda thaklāk eina zatda khalei, khangacheila thaklāk eina rā, kala ithum hiwui alung hili okthuida leihaoda, ithumla hili mangayurlaga maokthuipaimana. Chieina thaklāk eina kasā, thaklāk eina adapt sālaga ithum okathui kaji hi important sālāka kajina. Eina, ara kathā khala jiakha, ithum hi marakhaliya thāda mi akhana sāka jiakha sākhavai tarākha lei, kakup mangavām. Kakup mangavām. Chieina marakhaliya thāda ithum hi ot hi makupsangakha, thāda fail sākahai thāda, i hi khikha makathuk khami thāda khuilaga disappoint sākahai kachungkha ngavai. Kha thangthangwui Varivarana ithumli mikahai atam chili ithumna shichinlaga okthui kathei kaji hi important sālāka kaji hi hāngngai. Ithumli ara thāda chingri kahai, hiyākha ngalang kazārwui alung hili, kala pressure, tension kachungkha khalei hiwui alung hili, mi akhana chingri eina okthuiki kaji hi kali khuira to, kala chingri kahai hi ithum ningchāngsera. Varivaranala ithumli chingri kahai hi milaga ithumli chingri okthuingasakngai kajina. Kha hi kathā khala jiakha athangwui ngalang kazār kakatot china maram sālaga chingri kahai kaji hi ithumwui ningli marāsang kajina wo. Kha hili aja ithumli thāda matailāk eina thangkhameibingna chingri kahai hi ithum manage sākhui kathei, handle sākhui kathei kaji hi darkar sālāka kaji hi ithum realize sāphalungra. Hili Blaise Pascal kajipa hi French wui scientist kala philosopher akhana. A hi Vareshina, kha thālala a hi thangmeilāk eina, themlāk eina a hi somewhere around 1600 li okthuida khalei, okthuisai chi a hi. Chieina ara ana atam chili thāda Vareshi akhala sā, kala thangmeilāk kahaiya thinker akhala sālaga, ana hāngkashok khikhala jiakha, "Most of man's troubles come from his inability to still." Thāda ithumwuili ningchotda khanangda khalei khiwui vang khala jiakha, chingri eina mapamkhui kathei, chingri kahai hi malei kathei vangna da hāng. Pascal hina khi hāngkhala jiakha ana, okathuili miyur khani lei. Mang maningla ana khani hāng. Okathuili miyur khani lei, kathā khala jiakha miyur akhana, type akhana, Varivara hi shimānhaipaishina kaja iwui kharing kharak hina nguihaida Varivara hi iwui eina shimānhaipaishina, Varivarawui eina tāthuihaipaishina da ngachee ji ko. They fear. Kakhane group na kathā jiakha, Varivarali samphangpaishina da ngachee ji ko. Awui definition thākha, mi katonga hi Varivarali ngacheeser, kaikhana shimānhaipaishina da ngachee, kaikhana samphangpaishina da ngachee da hāng. Na samphangpaishina da khangacheeli zangli ka? Thukna haikha i hi Varivara Varivarali thukna thasanghaikha da ngacheeli ka, Varivarawui eina tāthuihaipaishina, pilot haipaishina da ngacheeli khala kaji hi ithumwui avana ngahānkāra. Kha hili hāngda khalei phāva, still, chingri eina thāda kasāikha, cease to do anything, cease to strive anything, still kaji hi chingri eina pamlaga Varivarawui akhon khanganā kaji hi important sālāka kaji hi hithāda ithumna kapā samphanga. Achon nang khararchan akha pākakhui. Ngasotnaobing party sālaga kumhei kasā atam tharan, shānglāk kahai mi akhawui pung, awui watch shimānhaowa jiko. Chieina ara kathā rālaga, hi katonga chi ngunrop eina leilaga athum pung chi kali tāzanghao khala mathei. Mi katongali ngahānlaga phā aman kasak kasā te. Ina hili pung amun sangda khalei hiya somewhere around 11 million dollar, US dollar wui amanna hi pa hiya. Aman saklāk kahai pungna. Kha awui chila aman kasak akha ngasāhaida, katonga chi phālaga kunun yao ngasotnao katongala ngachonlaga phāhai jiko. Kha masamphangthu ji. Kali ahet tāhaokhala phāmada athumwui, thāda un yao eina zatleilaga, akhava china khi hānglaga shimwui akhavana, cho, nathum shokserhaolu. Room hiwui eina shokserhaolu. Da ara guest katonga chi room khangateili khuivāhailaga arui athumna mei sāda khalei room chili a hi kasāikha pammi ji. Kasāikha pamlaga, ana kasāikha chingri eina pamda leilaga, nganāda leilaga, pung akhon chi shākahai. Khiwuivang khala kachingri chili mi khipānakha mamatuithura, akhonla khikha masāthura. Pin drop silence sākahai atam tharan, pung chiwui kata china tek, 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 tek da kazat chi ana shāhai jiko. Chiwui vang eina pung chi ana phākhuilaga, nawui pung chi hili leihaira. Ngasotnaobing katonga matakhak haowa da hāng. Kha hāngda khalei phāva khikhala jiakha, okathui akhon hi chungnāda hiwui chiwui da kharā atam tharan, ithumna kachangkhat Varivarāwui akhon mashākharar. Varivarāwui akhon, Varivarāna ithumli small little voice eina matuida khalei hi mashākharar hi, ithumwui mirinli hina kachungkha hinder sālaga, Varivarāli mathukzangpaila leidalei kaji hi mamalaipaimana. Chiwui vang eina ithumna theiki kajiva, Varivarāwui akhon hi chingri eina nganāra. Kala Varivarāwui kaphaning sāki jiakha ali ithum yamzanglaga khanganā hi darkar sāi. Avāvabingna naongarābingli, thāda naongarābing akhon zārhaiakha, "Shut up! Kasāikha pamlu! Chingri hailu!" kaji hi avāvabingna thāda naongarābingli hāngzālāka. Marakhali ithumwui ngalang kasā ot tarākha khaleila naongarābingna hila hila jihaiakha, ithum hi control masārarmada ya, naongarāli kakahar hi. Kha aja ithumna khiwuivang khala jiakha, avāvana naongarāli, "Kasāikha pamlu, iwui tui nganālu," da avāvana chingri haingasaklaga chili ana hāngkhangai chi mathang mathang hāngtāna. Maramva nawui tui chi naongarābingli miss masāngasakngai. Nana hāngda khalei chi athumna thāda tazak tarak eina nganākhuishap khavai da chingri haikhavai ithum control sāi. Ithumna Varivarāwui akhon khanganā atam tharan, Varivarāwui akhon khanganā atam tharan, kathāda nganālākkhala kajipa hi ithum thuklāk eina khamachuk darkar sāi. Habakkuk marānna khi hāngra kha awui chapter 2 verse 20 li khi hāngra kha, "But the Lord is in his holy temple. Let all the earth be silent before him." Varivarāna awui kathara shim temple li pamda lei kho. Ana matuiura, ana hāngura, ana ithumli sāngasak khangai chi chitheiura. Chiwui vang eina okathui saikorana chingri hairanu. Kasāikha, kasāikha pamranu. Attentive sālāk eina nganāranu kaji hi Habakkuk marānna kahāng de. Aja Varivarāna nali hāngkhangai, Varivarāna nali hithāda chitheikhangai leida leiakha, na ina kayākha ningsangda nganāngayikhala kaji hi ithum hili machukra. Varivarāwui tui khanganā atam tharan kala Varivarāli ithumna meditate sālaga Varivarāwui presence li kazang atam tharan, ithumna kayākha serious sākhala, kayākha careful sākhala kaji hi na iwui khikhana response li theira kajina. ithumna Varivarāwui tui khanganā, Varivarāwui akhon khanganā atam tharan bias masāphalungmara. Kachangkhat open minded, Varivarāli accept sākhavai ithum kharā hi important sālāka. Maramva Varivarāna hāngda khalei phaptāshingkhuilaga ithumna sāshokshap khavai. Kha ithumna Varivarāwui tui lecture khanganā leiranu, Bible kapā leiranu, seihā kasā leiranu, ithumwui thāda varieties, different types leidalei khanganāli ithumna chi ina teokha thāda hāngdara. Ithum mikumo hi same thing aruila lecture nganā sāilala, maningkhala Bible kapā atam sāila khikhikhala, ithumna khanganā atam tharan ithumwui different angle eina nganāi kaji hi ithumna kathei samphanga. Number one li, you can listen with criticism. Nganālaga, "As, Varivarā, nana hāngda khalei iwui vang hi marnai, hi hennai, hi information mamashungmana," da ithumna chili self defense la sālaga, touchy sālāk eina ithumna thāda yang, Varivarāna ithumli Bible pālaga matuikhami atam tharan, marakhali ithumna pā katā atamli Varivarāwui tuina kasatkhami chi, hai thālala hi, hiya marnai, iwui vang maningmada leira. Hi iwui vang maningmada lei, hi khangateiwui vangda leira. Da ithumna critical sālāk eina khanganā atam tharan, Varivarāwui tui hi ithumli machorkhairarmana jiko. Yang, chieina ithumna thāda apong ngatei ngathāda arui Varivarāna Cainwui kachigat makhuila, Cainwui kachigat makhuila, ningyāng mungmanei da kahāng atam tharan ana Varivarāli ngaikālaga, Varivarāli akhalatta self justify kasā. Ithumna Bible li apong ngatei ngathāda samphango. Aja nana ina Varivarāwui tui khanganā atam tharan critical sālāk eina nganālaga, Varivarāna hāngda khalei hiya, Bible wui tui hiya iwui vang maningmana, hiya mamashungmana da ithumna complain sālaga, nganāli ka maningakha kathāli kaji chi. Kakhane yurina kathāda kakhane group hina resentment. You are feeling big up or on you. Thāda, imangla katongala sālaga, imangli thāda single out kasā hi kaji hi. Ithumna thuikahai atamli, shimkhur akhali, as, nashinao chi teokha okthui phāhaowa te, ava yāli zatlaga, city li zatlaga, awui kazat kakā mamashungna mahaite da, avāvali kahāng atam tharan, avāva kaikhava nganāshi. Ishimangla, ishi khongnaiva ashinaola chithālaga, ashila chithālaga, da defense sālaga ithum hi. Chieina ithumna, ithumli Varivarāwui tuina kahāng atam tharan, katongala sālaga ishimangla ma, khamang kazā chi ishimangla ma, maningakha, ari arai leisāda khalei chi ishimangla ma kaji hi ithum hāngchino. Chiwui vang eina chithāda mathang mathang vālaga, khamang kazā chungsang khangai chungsang haira, ari arai shikachin chungsang khangai chungsang haira, kancha leikasā, zam leikasā chungsang khangai chungsang haira. Hi ithum kali khipāli khipāna phenra to kajina. Varivarāwui tuina, kathara Varivarā hi thara kho, Varivarā hi khamashunga kho da ithumli kahāng atam tharan, receptive kasā wuklung chi darkar sāi. Aja ithum Varivarāwui tui khanganā atamli resentment sākha, Varivarāna nali kalikhala khararchan mahāngpaimana, kathuk matamchitheimaipaimana. Kathumana kathāda kha superiority, ai ina theiser kahaina. Bible wui tui hi ina theiser kahaina. Ana hāngda khalei ina theihaira. Kala pāda khalei ina theihaira da, thāda kapāva pāi kathālala theihaira, theihaira jihaida thukta masang kaji. Hikathā ayurla ngavāchino, superiority yang. You think you already know everything or every word you hear. Ara khamatina kathāda kha indifference. Nawui wuklung chi mararhaida, thāda hānglala makhuisangluiki kaji. Yang thāda hānglala makhuisangluiki kaji. Varivarāna kahāng chi mayai, mashunga, thālala, thālala, I don't care. Ithum hi maphāmana hiya kaji theithei kathālala, thālala, thālala, thālala da marar kahai kayākha lei to. Nawui wuklung chi, chiwui vang eina Varivarāna, Jishu Khristana kahāng athā khayāwui chānjam hāngno. Thāda yaokasang chi mararshap kahai shongfa pheili yaosang chiya, matāsangpaimada, kharla makharshokpaimana, vānaona yonsaithui kahaina wo. Kachāng ithumwuili wuklung marar kahai chiliya, Varivarāwui tui, Varivarāwui kharinga tuiwui athā hi makharshokpaimana. Chieina hi sākhailaga, harden kasā chi sākhailaga, ithum khikha manaktak kahai soil thāda ithum leiphalungra kajina. obligation, thāda upai maleimada nganā chi. Okay, nganāphara, laga yang. Thāda Varivarāwui tuina Bible na hāngda khalei katong hi, kaishilāk eina nganālaga aram eina pokhui khavai iwui. Thāda, yang mi kaikhava church kharā hi, lecture nganālapai, manganālapai kha, ana Varivarāli pokhui ngai, awui agenda chi rinsik eina pokhui khavai kharā. Ngavāte, seihā kasāliva, mass prayer liya, chui thāthāda sāra awui pokngai katonga pokhuira. Kha kachangkhat Varivarāna khi hāngli kajipa chiva ithum ningsanglāk eina manganāla. Lecture atamliya, pila, mili kapaiung kapaivāla sā. Kha seihā sāhaora jiakha nawui pokhui khavai atam kharā sāda. Maningakha nawui turn kharāliya, matuikhui khavai da, na hi khānglaga ya, manganāmada mamayāmada khanganā. Hikathā ayurla ngavai kajina. Khanaopa hina learning. Here, we need to listen so that we can learn not only what God wants from us, but we want to learn more about God and His personality. Varivarā hi khipālāk, kala ana ili khi sāngasakngai, kala ina awui eina theikhui kapai khi lei kajipa hi, thāda ningsanglāk eina nganālaga tamkhui khangaiyabingwui vanga, tamkhui khavaiwui tamkhui khavai mang kajina wo. Yang, tamkhui khangaibingwui vanga, thāda nature hi ojāna ithumna laala sāi, Varivarāwui tuilila. Varivarāna semmi kahai awui pāngthem hi yangsi kaja, tamkhui khavai kachungkha lei, vānao ranu, sāyur vāyur maningakha nature, kongrānao, sirānao eina ithumna tamkhui kapai kachungkha lei kaji hi. Khiwui vangla tamkhangaibingwui vanga, ithum hi apong kachungkha eina tamkhui kapai lei kajina. Aja Varivarāwui akhon khanganā atam tharan, Varivarā matuimilu, ina nganāki. Samuel marānna khi hāngda kha, Lord, i hili lei, hānglu, i nganāda lei. Da Prohona ali kaho atam tharan, thāda yang welcome sālāk eina khanganā chi important sāi. Ara chingri kahai atmosphere chili, chingri kahai atmosphere chili, Varivarāwui tui khanganā. Nana ina, Varivarā ili matuimilu da ngarailaga khamatui, Varivarāwui akhon chi khanganā atam tharan, Varivarāna ili kachangkhat, nali kachangkhat chān ngasek khi kajina. Chieina ara ithumna Psalm 46 wui eina ithum yanglaga, chili yanglaga, "Be still and know God as the refuge." Rimeikapta ithumna Varivarā hi khipālāk khala da khayang atam tharan, Varivarā hi ithumwui ngayin khavai, ithumwui yam ngathum khavai Varivarāna kaji hi rimeikapta theilu da Psalmist na kapihaida leite. Psalm 46 wui verse 1 to 3 ina pāra. "God is our refuge and strength, a very ready help in trouble. Therefore, we will not fear, though the earth shakes and the mountains slip into the heart of the sea, though its waters roar and foam, though the mountains quake at its swelling pride." Selah. Psalm number 46 wui 1 to 3 chili Psalmist na. Hili rimeikapta ithumna yangki kajiya, a personal refuge. Varivarā hi ithumwui khalattawui yam ngathum khavai, ngayinkhui khavai, kakhanang kachot atamli ithumna apok singkhui khavai Varivarāna kaji hi mamalaipai. Aja yur, yang nation na, ithum kathāda defense sāhaora, self defense sāhaora kaji athumwui shipai kayākha lei, kala khutlai kayākha lei, rai sākhavaiwui ngayi tarali zatkhavai athumwui submarine kayākha lei, atungli paida khalei jet fighter, rai sākhavai khi kayākha leili kajili yang, shipai ngaleili kazat kayākha lei, naomei khutlai athumwui atom bomb, thāda athumwui apong ngatei ngatāda kayākha leili kajipa hili yanglaga, athumna ngalei hi defense sākhavai hotnā kajite. Yang, laga ara kathāda kha, Varivarāli makatheiya mavareshibingna kathāda sā jiakha, athumbingna awui position a hi kayākha chuili, kali nganingli, kala awui sinā lupā lan kayākha leili kajipa hili athumna yanglaga, athum khalatta hi refuge sāthuihaowa jite. Chieina, aja okathuina ngatei ngatāda yang, provision na haimi, phai masālāklu chi maningmana kha, athumna kathāda, athumwui sinā lupā lan chila kachungkha kazipsang khavai hotnai. Chimang maningla kha, thihailala, thāda kathāda haimisi kajiva athumwui insurance haimilaga, lupā crore crore wui thāda haimilaga ya, thāda naoda i thihailala naongarābing shimkhurwui vang da hailaga, athumna sāsangda khalei hi kachungkha leida. Athumwui yamngathum khavai refuge va khi jiakha sinā lupā lan china khamataina. Kha Vareshi Varivarāli katheiyabing ma ithumla Varivarāna ithumli otram ngathālu da sāphalungra. Varivarāna ithumli mida khalei thangkhamei awor chiwui alungli sāphalungra. Kha khamataiya ithumwui ngayinkhui khavai va Triune God, God the Father, God the Son Jesus, God the Holy Spirit. Aja Avā Varivarāna ithumli yanglaga ithumwui Avāva sāda lei. Proho Jishu Khristana ithumwui phayat mi sālaga pamda lei kho, Jishu Varivarāwui yapāngli. Kala Manglā Katharana ithum alungli dwell sālaga atam kachida ithumli thānmida khalei. Chiwui vang eina ithumli yuishi yangshida sāthat khavai, shimān khavai hotnada khaleibing chiya Avā Varivarāli, Jishu Khristali, Manglā Kathara chili makānrālaga, chiwui ithumli layer kathumna surround sāda khalei chi kānrālaga attack rāsāki de. Matailāk eina hili Psalm hi kapida khalei hi, 46 kapida lei. Israelnaobingli Varivarāna kathāda protect sāmi. Hezekiah awungana rai kasā atam tharan, yang Syria wui mi kachungkhana hithāda kuinam kahai atam tharan, Varivarāna kazingwui rao chi hotālaga, ngākkhami laga, thāda rai sālaga, mavareshi kachungkha sāthat kahai chi phaningunglaga chiwui li pheisin sālaga kapi de. Hili hāngda khalei, Varivarāwui yurli, Varivarāwui naongarābingli kathāda ana protect sāmi kaji hi ithumli phaningung ngasak jino. Hithāda sāda Varivarā hi ithumwui kachangkhatta ngayinkhui khavai, kakhanang atam tharan, kachot atam tharan ngayinkhui khavai lāk kho kaji hi shitsangtitlaga leisi kaja, aja na i khiwui vang eina ngachee khavai lei do, ningkharik khavai lei do. Kala athangwui kapā atam tharan, a powerful refuge. Ana hili hāngda lei, a very ready help in trouble. A very ready help in trouble. Ina achon khararchan akha pākhui, pastor akhawui. Ana thangkha suti atamli awui naongarābing thānkhuilaga preacher pa hina yang, US li. Kaphung chuilāk kahai apam akhali, cho yaothuiasei inaongarābing da thānlaga vāi ji kho. Chieina ara kaphung kachui chili kālaga athum chi vāngasānlaga mathānhak jina wo. Anaomayara china, athumwui fencing haida khalei chili kateokha kānshoklaga, thāda shoklaga, nganinglaga amunao namkhuingai jina wo. Chieina, ishāvā hili mashokpaira to, hili mashok nganingpaira to da ngahān chieina ashāvā china, ai, ngarailu, ngarailu, ina yangki. Da ara ana ashāvā china, chi makānshoklaga shok nganing anao china ngahānhaoda ara nganingngai da ana avāva china driver kasā atamli, avāva china nganaidalaga, ara chingli shiliaodalaga thihaowa de. Naongarā apreiva athum katonga china chi ngashanlaga, thāda helpless sāna kaji. Kha nao china phaningkakhui, ya, athang chi, ishāvāna mashok nganingla ina chili shok nganing kasā chi i thihaisāda leira chang. Iwui vang eina chang yangkhamili ishāvā thikahaina kaji phaninglaga, anaomayarana gratitude na pemmi chi. Avāvana naongarā vang da nganingkhami chi. Kala hāngda khalei pava, ali kankhuingailākla apreiva naongarā katongana avāva chili makankhuirar kajina wo. Kha hili hāngda khalei pava, ithumwui Varivarā hiya makankhui kapai mangavām. Amai train ngasāranu, ngayi lungliranu, atung khamasailiranu, Varivarā chiya a very ready help, a very ready help. Jonahli ngayi lungli khai kahak kachi horālaga kankakhuiya Varivarā chi hi pa hi de. Chiwui vang eina yang, hili hāngda khalei pava, Varivarā hiya ithumli makankhui kharar maleimana, ava pangshap leilāk kahai Varivarāna. Kala right at the moment, he is available, maybe in the middle of the night, ngathorlapai, ngashunlapai, atam mangavāmana. Kha nawui tight situation, tight place, nana sakna phalunghaira kaji atamli, Varivarāva nawui lan sakna kahai atamli lapai, nawui kazāt kashi saknā kahai atamla ngasālapai, nawui relationship saknā kahai atamlapai. Varivarali thāda kasai, kha ithumna athangwui ya, still, be still, thāda mili ngahānung ngahānra machila, namang pin drop silent nganālaga, Varivarawui akhon khanganā atam tharan, Varivarava nali hokhui khavai, nali ngachonmi khavai atam kachida lei kho kaji hi ithum mamalaipai. A permanent refuge. Varivara hi a permanent, ava thāda temporary hunna khavai mang maningmana kajina. Verse 2 li kapā atam tharan, hili ana to, to da zangda. Ya, to, neinu khanukta, neinu khanukta nganukhaida, kala okathui katong hi kaihaida, hi ngayi lungli longzang thuihaida. Ya, ithumwui ngalei hi ngayi lungli longzang thuihaosa thāra to. Laga ngayi lungli zanglaga chili tangkahai maningla, ngayi chiwui irei kala chiwui tara khangaphao china ithumli ngaphao unglaga, ithumwui atungli ngaphao rorlaga, amaning akhala kaphung hinala khanuklaga kaihaida, ana neinu kakhanuk kala ngayi lungli zangkahai ngayiwui tara, ana kala chimang maningla kaphung hila yamva khavai makhalei, ana hili mati hāng, reason mati. Thāda okathui shimānhaida, nawui vang ngayinkhui khavai, nawui vang thāda akhala malei kaji thālala, Varivara chiva, Varivara chiva athang hāngngaira, okathui hi rāshok kazang jida. Thāda katong hi kaphung ngaleiwui einala tara shok, atungna tara tālaga, Noahwui atamli okathui shimānkahai atam tharan, chili okthui kasābing china thāda save sākhavai thingrongla kai, kaphunglila kai, kha anao lamshongva katonga hi tarana ngaphong shilong haida, khipākha save masāmana. Kachiwui alungwui alungli Noahli awui shimkhurli thāda marikhong china kankhui khangasak chi Varivarawui pangshap lākda, leikashi ngarābing. Thāda katonga chi shimānhaora chilala, Varivarana nali kankhui kaji kha ana means thāda khuirāmilākra kho. Varivarawui vang masāmikharar, masākapai khikha mangavāmana. Problem va ithumna ali mahorkasangwui vang. Kala awui kaji it's a permanent. Thāda hunakha thingrong kālaga hunakha kajipa chi maningla, kha Varivaranava ithumli leishilāk eina ngaraida lei. Chiwui vang eina Varivarali ithumwui ngayinkhui khavai sāsa. Kakhaneli, "Be still and know God as the river." Ithumna chapter, Number 46 wui 4, 5 ina pāga. "There is a river whose streams make the city of God happy, the holy dwelling places of the Most High. God is in the midst of her. She will not be moved. God will help her when morning dawns." Varivara hi Israelwui alungli leilāk kho. Presence, Varivarawui presence hi leilāka kala kong thāda, kong khalong thāda, ngalei alung chili ithumna kapā atam tharan, Varivarawui city konung chiya kongna kuimareida longlaga, ringphālāk eina nganantap eina leiya. Verse 6 and 7 chi pākha, "The nations made an uproar, the kingdoms tottered. He raised his voice, the earth quaked. The Lord of armies is with us, the God of Jacob is our stronghold." Selah. Ithumna hi pākhayang atam tharan, Varivarana mikumoli reveal kasā hi, awui mibingli ana reveal apong kathum eina sāi. Kathāla ithumna khayang atam tharan, God the Father was a fountain of living water. Old Testament li ithumna khayang atam tharan, Jeremiah 2 wui 13 li, "My people have committed two evils. They have forsaken me, the fountain of living waters." Avā Varivara hi khipākhala atamli, thāda kharingawui uru shok khavai fountain, uru ok thāda, uru ngaphaoka apam ngasāra kho. Kala chili Israelnaobingna nothāhaira, malaihaira, kaja, Varivarali malaihaira kho. Varivara hina ithumwui mirinli rākazang atam tharan mimangki kaji mavātngasakla mirin khamiya Varivara hi, hili manothāpaimana kaji hi. Ana matailāk eina God the Father hi fountain of living water na kaji hi. Kakhaneli ithumna John 4 wui 13, 14 kapā atam tharan, Jishu Khrista hi khikhanei, kharinga uru okkhavai, well, uru oknei da hānglei da hili. Kathāra ana kahāng hili, "But the water that I shall give him shall be in him a well of water springing up into everlasting life." Thāda atamli kohai da sai. Thāda tara makathenga, chikathā tara okshonda khalei apam ngasāda athum Jishu Khristali samphang kahai, Jishu Khristana mida khalei hiya, chikathā samphang khavainei kaji hi hāngda leite. Aja nana Jishu Khristali ngayurchingda leiakha, chiwui tara chi, uru ok chi atam kachida manglaga leida leite, kaji hi mamalaipaimana. Kakathumali kathā hila New Testament li, Manglā Kathara, Holy Spirit hi ithumwui mirinli river of living water nei da ithumna hili John 7 wui 38 li, "Out of his belly shall flow rivers of living water." Varivarali khuisanglaga Varivarawui Manglā Katharana okthuida khalei, dwell sāda khalei mibing. Khipāna dwell sā, Holy Spirit na ithumwui alungli dwell sāda leihairakha, awui eina kharinga tara uru ok chi shoklaga, thāda katheng mangavāla ya, katheng mangavāla, maramva Manglā Kathara chili pamhaoda. Avā Varivara, Naomayara Jishu Khrista, Manglā Kathara kharinga uru oknei, kala tara kong kalong thāda, tara thāda ithumwuili leira kaji hi Varivarana hāngno. Varivarawui presence leikahai atam tharan ithumwuili chingri kahai. Thāda kong hiya ngayi thāda mangaphaopane. Ava thāda leishiri eina kongrānaona longda khalei, thāda gentle sālāk eina longda khalei tara, kongwui tara hi ringphāla ringphāna te. Athang ithumna verse 3 kapā thāda unun yaoyao khangachee khangacham kachungkha rāshokda khalei thāda, raikhon raipāwui ningkharak kachungkha khalei chiwui, chikathā maning chiwui alung, in the midst of all those things, there is a river flowing through. Thāda ithumli ngasāmkhui khavai, ithumli chingri eina thāda ngarānmichingda khalei Varivarawui provision chi leikho kaji hi kahāngde. Na chiwui kongphei ngalemli kharlaga, na chiwui kongphei chi tara masimkhuilaga, tara chi mangda okthuida leilakha kathā leito kaji hi ithum katonga machukngaiye. Kakathumali, "Be still and know God as the ruler." Thāda ithum hi chingri eina Varivarali yangkālaga, Varivara hiya khamunga lāke kaji theivairanu. Ithumna verses 8, 9 ina pāke, kala 10, 11. "Come, behold the works of the Lord, who has inflicted horrific events on the earth. He makes wars to cease to the end of the earth. He breaks the bow and cuts the spear in two. He burns the chariots with fire." 10, 11 li, "Stop striving and know that I am God. I will be exalted among the nations. I will be exalted on the earth. The Lord of armies is with us. The God of Jacob is our stronghold. Selah." Hili ana hāngda khalei ithum, a call to behold. Yanglu, behold, Varivarawui pangshap, Varivarawui tekhamatei chi nawui amik eina yangkhuilu kaji. Thāda, chithāi chida khanāli shākhui khangasak mang maningakha, nawui amik eina yanglaga nana witness sāda, first hand witness sāda theikhuilu. Look at how God sent, ara ina athang hānghaire. Assyria wui shipaina kuimareida kharā atam tharan, kazingwui rao tālaga, ana mi kachung shimān hao, sāthat haowa te. Varivarawui kankhami, awui pāngthei kharei china, kala awui ot ana haklāk eina, hakmahālāk eina sāmi kahai chiya, ithum katongali arui hānghaire, ana khikhawui, malāwui thing chi raotekmi haowa, malā thingla raotekmi haowa, sigui garila mei eina shitāmida, okathuiwui, thāda khutlai kachungkha leilala, okathui kathem thangkhamei kachungkha leilala, chili Varivarana chongmeiya kajina wo. Aja nuclear kala atom bomb kachungkha leida, missile kachungkha leida, athumna sāhaosei da raiwui, athumwui khikha kachungkha ngarānsālala, Varivarana athumwui ningli control sākha athumna khikha masāthukmana kaji. Aja ithumli hiwui comforting sālāk kahai hāngda leida. Mik eina theikhui khavai, yangkhui khavai hāngda leida. Kakhaneli, a call to believe. Amik eina yangkhui khala kaji shitsang khavai, shitsang khavai. Believe in God's person, be still and know. Thāda chingri eina ngasāmkhuilaga, thāda Varivara hiya matakhak kahailāka theilu, theishingkhuilu da hāngda leida. Ithumna yang, thāda ngalang zāra tuntun shanshan zatda leilaga, Varivarawui tekhamatei, Varivarawui pangshap kalikhala mamachukkhuirarmana. If we are rushing, if we are rushing here and there and filled with all those, thāda ithumli trouble sāngasakda khalei china chipuihailaga, Varivarawui presence kachangkhatta ithum feel masārarmana. Kha Varivarali ithumna chingri eina nganālaga, meditate sālaga Varivarali spend kasā atam tharan, Varivarawui matakhak kahai miracle chi rāki kajina. Miracle chi kachina rākhala jiakha, the moment when you say, "I cannot do anymore, I can't trust anybody else," chichangli Varivarawui khaikhang kahai rāki kajida. Kha ithumna shaphaida hotnada leilakha, khaina tangda Varivarawui miracle marāpaimana kaji mamalaipaimana. Chipina aja ithumli thāda man ngasakda khalen sāda khalei khikhala jiakha, ithumli activity kachungkha involve sālaga, thāda kachung ila hila sāda lei, chilila sāda lei kachung leilaga, Varivarali fellowship khalei hi shimān khavai. Varivarana ithumli semkakhui hi, nali ot kachungkha sālu da chihokharā maningmana. Khamataiva, Varivarali ithum fellowship, Varivarali spend sālaga, Varivarali ngayurlaga, Varivarawui akhon shālaga, Varivarawui thāda shimli ngayinkhui khavai kaji hina. Chiwui eina mathang mathang shokki jino. Chiwui vang eina aja ithumli Chipina chi rob sākhavai, Varivarawui akhon mashākhavai, thāda ngalang zārva kachungli sāngasak, kachungli involve sāngasak, ithumwui ning hi mamasai ngasakmara, laga Varivarawui ning machuk machung ngasakmara, Varivarawui tuili manganā ngasakmara, kha hi khangateina chipuilaga ot activity kachungana chipui khangasak hi, hi, kha activity kachungana chipui kahai atam tharan, Varivarawui presence nawuili maleimana kaji mamalailu. Varivarawui presence ya quiet sālāk kahai apamli leiki kajina. Chiwui vang eina Psalm 23 wui 2 li, Davidna khi hāngda kha, "He make me to lie down in green pastures." Ya, Varivara iwui homkhami pa china. Ina awui ngalemli khavā atam tharan, Varivarana thāda ya, mateksim kahai kaho tungli ngayaipi ngasaka. Varivarana ithumli ngayaipilaga ringphālāk eina pamngasakngaida. Hili unun yaoyao sālaga, shairan matheng phāphāla ithum ot kasā chinla maningmakho. Kha kachangkhat Varivarana ithumli ngayaipi ngasakngai. Laga ithumna Psalm 127 kapā atam tharan, Varivarali leikashiyabingli ana pikhui ngasaka. Mapikhuingai to, kaholi mangayaipingai to. Varivarali ithumna kachihān still sālāk eina, thāda pin drop silent, a moment spending with God is more important than hundreds of activities. Believe in God's plan. Ana awui plan, you know, "I will be exalted." I hi thāda ina okathui katong mangāli khangkar, miyur katong mangāli khangkar, Varivarawui plan lei kajina. Varivarana plan khalei chi, nawui mirinla, iwui mirinla Varivarana plan lei kho. Nali Varivarana khangkāmira, thāda Varivarana nali sākāmira kaji plan chi leikahai chi, na shitsangka mashitsangkhala? Nawui mirinli Varivarawui plan leilāka kaji shitsanghaiakha, thāda chili ngaraisa, chili ngaraiakha, china yuira, ana maya. Any circumstances, we don't know where. Varivarana Jonahli Ninevehli vāngasakra kaji plan leikahai vang eina, ngaiwui eina khuishoklaga namphuina vāngasakta. Thāda ana sāngasakra jiakha, ana sāngasakra jiakha, ana sāngasakra jiakha, nalila sāngasakra kho. At any circumstances, he can save you, he can believe in God's presence. The Lord of hosts is with us. The God of Jacob is our refuge. Varivarawui pangshap khalei hiya, atang kahāng thāda kazingrao, kazingraona tālaga, thāda tākhangamu, tāsākhangachon chi, hi ithumwuilila Varivarana aja in experience sāngasakchingda lei kaji mamalaipaimana. Be still and know that the Lord lives today, that the Lord is interested in your life. Varivarana kachangkhat nawui khanangda chotda khalei atam tharan, nali ana mindful sālāk eina, nali ana leishilāk eina nali ningachonmingaida leida. Just give him a moment of silent prayer, a moment of meditation. Ithumna mik ngamilaga Varivarali thāda, Varivara nana matuimilu. Varivarawui akhon shālaga khalei atam tharan kachungkha theikhuira. Seihā sāsa. Proho, chingri kahai, chingri kahai atamli nana ithumli matuikhamina. Kha narao ithumna okathuiwui khangachee khangacham, raikhon raipao, kashi kazatli phaninglaga, sinā lupā lanwui kasakli phaninglaga, nawui pheisingli mapamrarmana. Pamlala ning tapphup mahaimana wo Varivara. Kathāda ningli khoktarāk shonlaga leida khalei hina maram sālaga, aja nawui kathuk kamanglā chi ithumli mazangpaimana. Nawui matakhak kahai miracle chi iwui mirinli masāshokpaimana. Khiwui vang khala jiakha ina iwui pangshap eina hotnada lei. Iwui kashap leiya, i sātheiya, ina phākhuilākra, ina kajipa hina, Proho nawui tekhamatei chi maphungshokpaila leida lei kho. Narao ithum saikorali matuimilu. Nawui akhon shāngasakmilu da seihā kasāna. Nawui naongarābing kayākhana pung hili khananglaga ngacheelaga chotda nawui intervene sākhami chi ngaraida leilākli. Lumashanmilu. Nava teonā kahai Varivara maningmana. Kaphung chi ngainu khanukta sākhai sārhaida tara alungli sanghai sālala, nava chili leisāra da nana hāngda lei kho. Nawui ngashit kahai tui hi ithum saikorawui mirinli ungshungmilāklu da seihā kasāna. Ningshishi haira nawui akhon shākhangasakwui vang. Ithum khokharum kuphaida, ara ichichāwui shimli ngasām haora. Chingri eina ngasāmkhui ngasakmilu. Hikathā atam masamphanglang kahaina tangda mi kachivali Proho Jishu Khristawui lukhamashan, Avā Varivarawui leikashi, Manglā Katharawui ngayur khami ngasokhami chi aruina thuilaga katang leimichingdunu. Amen.